Hola a todos, ¿cómo están? Pues miren, quiero enseñarles algo con este refrigerador de la marca Frigidaire. Con cualquier refrigerador. Vamos a abrir el congelador. Ahorita ya lo tenía trabajando, está súper helado, pero quiero que miren una cosa con qué pasó con la máquina de hacer hielo. ¿Qué notan ustedes ahí? Que tiene una bolsa atorada. Esto lo hacen muchas personas, amigos, de desconectar lo que viene siendo, o más bien de atrancar lo que viene siendo la máquina de hacer hielo con bolsas, amarrándole una bolsa entre en medio para que lo que viene siendo la cuchilla que da vuelta, o más bien la que abre y cierra, ya no esté trabajando, porque como se escucha un ruido todo el tiempo, la gente lo que hace es que le pone una bolsa para que la máquina de hielo pues ya no trabaje. Vean la posición en la que está atorada en lo que viene siendo la parte de abajo, o sea que la máquina de hielo está prendida. Entonces, como la palanca está abajo, pues la máquina del hielo todo el tiempo va a estar trabajando y se va a escuchar un pequeño ruido. Entonces muchas de las personas, en vez de levantar lo que viene siendo la palanca para que se apague, pues optan por ponerle una bolsa. Vamos a quitarlo de aquí para que vean a lo que me refiero. Y esto lo he visto demasiadas veces, no es la primera vez que lo veo, que la gente, por no escuchar el ruido, le ponen una bolsa ahí. Algo bien sencillo que pueden hacer, amigos, solamente desconéctenlo. En ocasiones no tiene el conector, en ocasiones sí, pero en este caso, vean lo que vamos a hacer. Vamos a quitar los tornillos que lleva ahí para sacarlo, desconectarlo y para que vean aquí afuera. Bueno, quiero que miren, aquí tenemos la que viene siendo la máquina de hacer hielo. Así como está, aquí tenemos la regla bien clarita, amigos. Aquí tenemos lo que viene siendo las instrucciones. Aquí dice apagado y prendido. Entonces la mayoría de la gente, por no hacer esto, el motor deja de trabajar, ¿ok? Pero como la gente no quiere esta palanca allí en el congelador porque les estorba, prefieren bajarla, pero no saben ni por qué. A veces ni siquiera leen las instrucciones, amigos. Y lo que hacen muchos es que le ponen una bolsa a lo que viene siendo estas cuchillas, que son las que dan vuelta, ¿ven? Para atrancarlas o amarrarlas, vean. Y esto es un procedimiento que ya me ha tocado ver bastante seguido, donde la gente le amarra bolsas, le meten bolsas para atrancar esto porque hace ruido. ¿Y por qué hace ruido? Porque como el ice maker todo el tiempo está trabajando, pues se escucha como que truena. Entonces piensan que es un defecto. Ahora lo que pueden hacer, amigos, es solamente desconéctenlo de aquí. Desconecten su máquina de hacer hielo y se acaba el problema. En ocasiones, si el conector no está aquí a la vista, tienen que buscarlo en la entrada de lo que viene siendo la máquina de hacer hielo. Viene más o menos localizado en esta parte de aquí. Entonces, si no está localizado acá, como en este caso, que está bien facilito, está localizado acá. Entonces tienen que quitar los 2 o 3 tornillos que lo sujetan de un cuarto. Y pues solamente desconéctenlo y se acaba el problema, amigos. Si es mejor que lo saquen y les queda más espacio en lo que viene siendo el refrigerador, si es que ustedes no lo utilizan. Por ejemplo, en este caso, este refrigerador, pues nunca se utilizó lo que viene siendo la válvula del agua. Está completamente nueva. Nunca le dieron el uso, ni siquiera lo que viene al ice maker, pues mucho menos, ¿verdad? Entonces, bueno, amigos, solamente es una recomendación. A la hora de que ustedes no quieran la máquina de hacer hielo porque no la van a utilizar o porque hace ruido, revísenlo como yo lo hice. Fíjense dónde está lo que viene siendo el conector y desconéctenlo solamente y ahí déjenlo, no pasa absolutamente nada. Ahora, si el conector no está aquí, como repetí, lo tienen que buscar acá. Lo van a tener que quitar, es un poquito más difícil porque lo quitan y lo van a ir a mover adentro, lo desconectan y se acaba el problema igualmente. Pues ahí está, amigos, una recomendación: no hagan esto, porque pues lo van a dañar y si algún día lo quieren usar, pues ya no lo van a poder usar porque se descompuso, ¿ok? Pues ahí está, saludos, una recomendación: no hagan esto y nos vemos para la próxima. No anden amarrando bolsas ahí, es bien sencillo. Apagado, prendido, apagado, prendido. Vámonos, saludos, una recomendación: solamente desconecten. Bye.